Die Erde Israel hat so viel Reichtum. Il y a du pétrole, Es gibt so viel Erdöl. il y a de la potasse. Es gibt Potas. La potasse, ça sert à faire des cultures. Die Potas dienen einfach, einfach das Feld einfach gut zu verhalten. Voilà. Ça sert à faire des très bons engrais pour les cultures. Dass man gute, wie nennt man? Dünger. Dünger, also ja. Ja, und der Engrais, wie nennt man das so? Chemische Mittel ist einfach, wenn man einfach schon so jetzt sagt. Dünger. Dünger. Dünger, c'est l'engrais. Achso, Dünger, ja genau. Düngsmittel, ja genau, wenn man schon sagen. C'est une richesse pour un pays. Es ist ein Reichtum für ein La Land. potasse sert à fabriquer des médicaments. Potas dient einfach auch Medikamente zu Ça sert à machen. fabriquer beaucoup de choses. Es dient einfach viele Dinge zu machen. La mer morte, Das Tote Meer, c'est vrai qu'on dit quand on plonge dedans, on flotte. was man sagt, wenn man einfach tief wenn man darin eintaucht, man ist einfach oberflächlich oder Et pourquoi on flotte? C'est parce qu'il y a plein de potasse, de sodium, il y a plein d'éléments comme ça. Und warum steht man da oberflächlich am Totenmeer, weil tief drin, es gibt so viel Potas, so viel Reichtum da Elle drin. est saturée de tout ça. Sie ist einfach mehr von diesen kostbaren Dingen. Mais c'est einfach une immense richesse. Es ist ein kostbares Reichtum. Et les entreprises pharmaceutiques du monde entier s'arrachent ces richesses. Und alle ärztliche Firmen springen einfach dort, um alles dieses Reichtum zu entnehmen. C'est des milliards et des milliards de dollars. Sie kostet Milliarden und Milliarden Dollar. Voilà pourquoi Israël est convoité. Darum ist wirklich Israel einfach begehrt. Ja. Et il y a aussi une autre raison. Es gibt auch einen anderen Grund, C'est parce que c'est le pays que Dieu s'est choisi. weil es ist das Land, das Gott gewählt hat. Et les gens sont jaloux de ça. Und die Leute sind einfach eifersüchtig oder neidisch davon. Quelque part, les êtres humains cherchent Dieu à leur façon. Es gibt auch die Menschen, die Gott in ihrer eigenen Art suchen. Mais ils ne comprennent pas que Dieu puisse faire des choix. Aber sie verstehen nicht, dass Gott einfach auch wählen kann. Dieu n'a pas dit que l'Allemagne c'était son pays. Gott hat nicht gesagt, dass Deutschland sein Land ist. Il n'a pas dit que la France c'était son pays. Er hat nicht gesagt, dass Frankreich sein Il Land n'a pas ist. dit que l'Italie ou la Belgique était son Er hat pays. nicht gesagt, dass Italien, Belgien sein Land ist. Non, il a choisi le plus petit pays du monde. Er hat das kleinste Land der Welt gewählt. 8 millions d'habitants. 8 Millionen Einwohner. C'est la taille d'un département des États-Unis, Es ist d'un État einfach, des États-Unis. es ist die Größe ein Distrikt, also ein kleines Departement in den USA. La France est même plus grande. Frankreich, es ist sogar größer. Mais pourquoi Dieu a choisi ça? Aber warum Gott hat dieses Land gewählt? Parce que Dieu, il cherche ce qui est humble, ce qui est caché. Weil Gott sucht, was Demut ist, was versteckt ist. Dieu ne recherche pas ce qui brille aux yeux des hommes. Gott sucht nicht, was vor Augen Menschen glänzt. Dieu ne recherche pas ce qui est grand aux yeux des hommes. Gott sucht nicht, was im Augen des Menschen groß ist. Et donc le pays d'Israël est convoité par toutes les nations du monde et particulièrement par les nations du Moyen-Orient. Und das Land Israel ist einfach begehrt von allen Ländern der Welt und besonders für die arabischen Länder um Israel. Et toutes ces nations vont former une coalition contre Israël. Und alle diese Nationen werden sich bünden, gegen Israel zu kämpfen. Et ils seront dirigés par une autre nation Und sie werden durch eine andere Nation geleitet werden, qui se trouve à l'extrême nord d'Israël, die sich nördlich von Israel befindet, qu'on appelle le Septentrion. was man das Septentrion nennt. Et cette nation, c'est la Russie. Und diese Nation ist Russland. Donc la Russie Das heißt, va Russland envahir Israël wird Israel et entraîner derrière elle begehren und einfach plündern. toutes ces nations du Moyen-Orient. Und alle diese Nationen von arabischen Ländern. Et ça peut arriver d'un moment à l'autre. Und das kann von heute auf morgen geschehen.
Mais ce sera une guerre très courte, und es wird ein sehr kurzes Krieg sein. qui va durer peut-être quelques semaines. Das wird bestimmt nur ein paar Wochen dauern. Mais il y a un événement qui va faire que la guerre va s'arrêter. Aber es gibt ein Ereignis, das geschehen wird, das einfach verursacht wird, dass der Krieg Déjà, la Bible nous dit que la Russie sera pratiquement complètement décimée. Toute l'armée pratiquement sera complètement éliminée. Denn man sagt da schon, dass Russland wird komplett zerstört sein, seine Armee, Parce que Dieu va intervenir. weil Gott einfach da kommen wird. Il va envoyer des fléaux. Er wird er wird ja Dinge einfach über Russland schicken. Il va envoyer la grêle. Il va envoyer des pluies très violentes. Es wird einfach, ja, fluchen, ja genau. Es wird einfach starke Regen, Grell einfach schicken. Et ça va détruire l'armée de la Russie Und es complètement. wird einfach die Armee von Russland zerstören. Et donc les autres armées qui auront suivi seront en déroute. Und die andere Armee, die einfach Russland folgen wird, Chacun va rentrer chez soi. sie werden einfach zerstört, keinen Mut mehr haben. Und sie werden Devant toutes les alle calamités qui vont leur tomber dessus. zurück, einfach in ihr Land zurückgehen. Et Dieu va bien rigoler. Wegen all diese Verfluchungen, die Gott einfach schicken wird. Et le monde sera terrorisé par cette guerre. Und die Welt wird einfach durch diesen Krieg einfach komplett erstaunt sein. Et le monde va crier, il nous faut la paix, il nous faut la paix. Und die Welt wird schreien, wir brauchen Frieden, Frieden. On a besoin de la paix. Wir brauchen Frieden. Qui va pouvoir nous donner la paix? Wer wird uns Frieden geben? Et c'est là qu'il y a un personnage qui va intervenir. Na, da wird dann eine Person da Celui que la erscheinen, Bible appelle l'Antéchrist. was die Bibel der Antichrist nennt. L'Antéchrist, Der Antichrist nennt. c'est un homme. Es ist ein Mensch. C'est un homme. Es ist ein Mensch. Mais il est rempli du pouvoir de Satan. Aber er ist erfüllt von Macht Satan. Et c'est lui qui va signer la paix entre Israël et les nations arabes. Und er ist derjenige, der den Frieden zwischen Israel und der arabischen Ländern unterzeichnen wird. On trouve ça dans le livre de Daniel, Man findet das im Buch von Daniel, au chapitre 9, im Kapitel 9, au verset 27. im Vers 27. Je vais vous lire. Daniel 9. Il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Et durant la moitié de la semaine, il fera cesser le sacrifice et l'offrande. Le dévastateur, c'est-à-dire c'est l'Antéchrist, le dévastateur, commettra les choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été résolu fondent sur le dévastateur. Daniel 9, verset 27. Daniel 9, Vers 27. Und stark machen wird er einen Bund für die vielen eine Woche lang. Und zur Hälfte der Woche wird er Schlachtopfer und Speisopfer aufhören lassen. Und auf dem Flügel von Gräueln kommt ein Verwüster bis fest beschlossene Vernichtung über den Verwüster ausgegossen wird. Amen. Alors il faut savoir que dans la Bible, quand on parle d'une semaine, c'est pas une semaine de 7 jours. Ihr müsst auch wissen, in der Bibel, wenn man von einer Woche spricht, es ist nicht eine Woche von 7 Tagen. Une semaine en réalité c'est 7 années. Eine Woche ist normalerweise 7 Jahre. Et une année, d'après le calendrier hébraïque, Und ein Jahr nach dem hebräischen Kalender, qui est basé sur le calendrier lunaire, was berührt auf das Kalender vom Mond. une année c'est 360 jours. Ein Jahr ist 360 Tage. Donc cette année, vous multipliez par 7, Das heißt, 7 Jahre macht man mal 7, diese 360 et ça donne Tage combien? mal 7. Quelque chose. Multiplié par 7.
Vous n'avez pas ça donne 1260 multiplié par 2. Achso, ja, es gibt dann 1260 Ça fait 2540 jours. mal 2, das macht 200, 540. achso, 2540 Tage. De 520, pardon. 2520 jours. 2520 Tage. Je ne sais plus calculer, Ah, c'est pas grave. Et ces 7 années vont correspondre à ce que la Bible appelle la grande tribulation. Und diese 7 Jahre ist, was die Bibel als die Tribulation nennt. Cette grande tribulation va commencer, Trübsal, ja. elle va commencer au moment où cet homme, l'Antéchrist, va signer cette paix. Es wird anfangen, als dieser Mann, der Antichrist, diese Frieden unterzeichnen wird. Toute cette paix que tout le monde réclame. Alle diese Frieden, was alle Leute einfach rufen. On veut plus de guerre, on veut plus Wir rien. wollen keinen Krieg mehr, wir wollen nichts mehr. Mais malheureusement, cette paix sera une fausse paix. Aber leider, dieser Frieden wird ein falscher Frieden sein. Parce qu'après, les choses vont aller de catastrophe en Weil catastrophe. später es wird viel Katastrophe zu Katastrophe geschehen. L'Apocalypse parle de l'ouverture des sceaux. Die Offenbarung spricht von der die Eröffnung von Siegen. Les sceaux, ça représente des châtiments de Dieu. Die Siege heißt einfach das bedeutet einfach die Quelle, einfach die Dinge, die Gott einfach auf die Erde schicken wird. Et les 4 premiers sceaux Und die 4 ersten Siege vont correspondre aux 4 cavaliers de l'Apocalypse dont on parle. sind die 4 Kavaliere. Achso, ja, die 4 Pferden, diejenigen, die auf die Pferden sind, ja, 4 Reiter, genau. Die 4 Reiter, die auf dem Pferd sitzen, ja. Vous vous souvenez que l'Apocalypse parle de 4 cavaliers pour ceux qui lisent leur Bible. Ja, ihr wisst, dass die Bibel spricht von 4 Sieger, Reiter, genau. Il y a 4 cavaliers qui vont venir, qui vont déferler sur le monde. Es gibt 4 Reiter, die über die Erde kommen werden. Le premier cavalier, on dit, il est sur un cheval blanc. C'est Apocalypse chapitre 6. Apocalypse chapitre 6. Voilà. Je regardais, c'est l'apôtre Jean qui parle. Il a été enlevé au ciel et il a vu des choses qu'il est en train de décrire dans ce livre. C'est dommage parce qu'on manque de temps, mais il y a tellement de choses à dire là-dessus. Je vais essayer d'aller. Oui, je vais dire l'essentiel. Ja, wir werden dann die Voilà. wichtigen Punkte sprechen, weil wir Voilà. keine Zeit mehr haben. Le premier cavalier, en fait, qui vient sur un cheval blanc, celui qui le montait avait un arc. Une couronne lui fut donnée et il partit en vainqueur et pour vaincre. So, der erste und ich sah ein weißer Pferd und der darauf saß, hatte einen Bogen und ihm wurde ein Siegerkranz gegeben und er zog aus Siegen, um zu siegen. Ça veut dire que ce cavalier qui est sur un cheval blanc, c'est pas du tout Christ. Und das heißt, dieser Reiter, also ja, dieser Sieger, der auf dem Pferd sitzt, ist nicht Jesus Christus. Beaucoup plus tard dans l'Apocalypse, on parle effectivement de Jésus qui revient lui-même sur un cheval blanc, mais c'est pas le même. Später wird in der Offenbarung gesprochen, dass Jesus wird auf eine weiße Pferd kommen, aber hier ist nicht von Jesus C'est lui qui a appelé le véritable. Derjenige, der als der Wahrer gezeichnet wird. Mais celui-là dont il est question en Apocalypse 6, c'est pas le véritable, c'est le faux Christ. Aber derjenige, der hier in Offenbarung 6 gesprochen wird, das ist nicht der wahre Jesus Christus, sondern der falsche. Et on dit qu'il y avait un arc pour pouvoir faire la guerre. En fait, il va faire une guerre, effectivement. Und man sagt, es hatte einen Bogen, um einfach Krieg zu machen. Und er wird tatsächlich Krieg führen. Je reprends un peu le déroulement, point par point. Ich fange wieder mit dem Ablauf Schritt für Schritt, Punkt zu Punkt. Donc, il va mettre fin à cette guerre de Gog et Magog Wird dann ein Ende zu dem Krieg von Gog und Magog en machen, signant un traité de paix. durch ein
Zeichen von Frieden, durch eine Unterschrift von Frieden, ja, entre Israël et les nations islamiques. Israel und die arabischen Länder. Ensuite, Danach il y aura une très courte période qui va se passer où aura lieu un autre événement dont je vais parler maintenant, qui est l'enlèvement de l'Église. und daher wird dann eine sehr kurze Ereignis geschehen, das ich später sprechen wird. Man hat also die Entrückung der Gemeinde. On ne peut pas ne pas parler de l'enlèvement de l'Église, Man kann nicht von der Entrückung der Gemeinde sprechen, parce que Dieu veut nous éviter tout ce qui va se passer après. weil Gott will, dass wir nicht einfach diese Dinge, die geschehen wird, da haben. Parce que justement, après l'ouverture du premier sceau au ciel, Weil durch die Eröffnung der ersten Siegel im Himmel voici que l'Antéchrist va décider de conquérir le monde. wird dann der Antichrist einfach die Welt erobern. Et pendant les 3 ans et demi de la première partie de la Grande Tribulation, Und in den 3,5 Jahren von dieser schwierigen Zeit, il va faire la guerre à toutes les nations du monde. wird Krieg zu allen Nationen der Welt führen. Parce que beaucoup ne voudront pas le reconnaître. Weil viele werden ihn nicht annehmen wollen. Beaucoup ne voudront pas s'incliner devant lui. Viele werden sich nicht vor ihm beugen Et il wollen. va partir en guerre contre eux Und wird dann zum Krieg gegen diese pour Leute les gehen, forcer à se mettre sous son pouvoir. um ihn zu zwingen, einfach unter seine Macht zu Et à stehen. la fin des 3 ans et demi Und am du Ende début, diese 3,5 Jahre von Anfang, il y aura le gouvernement mondial. es wird dann einfach eine Weltordnung geben. Le gouvernement mondial dont le chef sera l'Antéchrist. Die eine Weltordnung geben, dessen der Chef der Antichrist sein wird. Et il y aura avec lui qui va gouverner un homme qu'on appelle le faux prophète. Und wird dann mit dem falschen Prophet regieren. Voilà, qui va instituer une nouvelle religion pour le monde. Der wird auch eine neue Religion in der Welt hinrichten. Et cette religion, ce sera d'adorer l'Antéchrist et son Und image. diese Religion wird dann einfach der Antichrist einfach um sein Bild zu ehren. Et on a de bonnes raisons de penser que cette nouvelle religion, ce sera à partir de l'islam. Und wir haben einfach ein gutes Grund einfach zu denken, dass diese Religion wird einfach seine Wurzel durch Islam nehmen. On voit bien que l'islam est en train de gagner du terrain. Man sieht, dass Islamismus einfach mehr Raum gewinnt. Il y a le djihad un peu partout dans le monde. Es gibt Dschihad überall in der Welt. Le but de l'islam, c'est d'instaurer la charia. Das Ziel von Islam ist einfach die Scharia hinzurichten. Et l'Antéchrist va utiliser la charia Und der Antichrist wird die Scharia pour benutzen, gouverner le monde um die Welt zu regieren. avec une main de fer. Mit einer Hand aus Eisen. Il sera sans pitié. Er wird kein Mitleid haben. Ja. Et il s'opposera à tous ceux qui s'opposeront à lui. Wird gegen sein, alle, die gegen ihn sind. Et il tuera tous ceux qui ne veulent pas de lui. Und wird alle töten, die nicht mit ihm sein wollen. Mais comme il est rusé comme Satan est rusé, Aber weil listig wie Satan, il ne va pas montrer son vrai visage dès le début. Wird nicht sein wahres Gesicht am Anfang zeigen. C'est pour ça que les hommes vont accepter le traité de paix. Darum werden die Menschen einfach dieses Unterschriftsvertrag annehmen. Parce qu'ils vont voir en lui un politicien génial. Weil sie werden in ihm einfach ein tolles Politiker sehen. Un homme qui va réunir tout le monde comme ça, d'un seul coup, d'un seul. Ein Mensch, der alle Leute auf einmal einig machen Un wird. génie politique. Ein Genie in der Politik. Mais nous qui sommes chrétiens, Aber wir, die Christ sind, nous qui appartenons à Christ, wir, die zu Jesus Christus nous allons gehören, comprendre que c'est pas du tout ça. wir werden einfach verstehen, dass es nicht darum geht. Mais la Bible dit que nous allons le voir apparaître. Aber die Bibel sagt, dass wir werden ihn erscheinen sehen. Nous le verrons de nos propres Wir yeux. werden ihn von unseren eigenen Augen sehen. Mais il ne pourra pas nous tromper. Aber wird uns nicht einfach betrügen kann. Et il va réussir ce tour de force de tromper à la fois les nations du monde et le peuple d'Israël. Aber wird schaffen, die Nationen der Welt und das Volk Israel
betrügen. Les nations vont le prendre pour un génie politique. Die Nationen werden ihn einfach als ein Genie in der Politik Et Israël va annehmen. le prendre pour son Messie. Und Israel wird ihn einfach als sein Messias annehmen, Parce qu'ils attendent le Messie. weil sie wartet immer nur auf den Messias. Mais pour eux, le Messie, c'est celui qui vient les libérer. Aber für sie, für denen, der Messias ist einfach derjenige, der kommt, um sie einfach zu Qui va venir befreien, apporter la paix. der einfach Frieden bringen wird Et qui va régner. und der einfach herrschen wird. Et donc, ils vont croire que cet homme-là est leur Messie. Und sie werden glauben, dass dieser Mensch ihre Parce Messias qu'il va les ist, tromper. weil er sie betrügen wird. Mais malheureusement, Aber leider, ils seront vraiment trompés. sie werden tatsächlich Et betrügen l'Antéchrist werden. va persécuter aussi Israël. Und der Antichrist wird auch Israel verfolgen, ja genau. Et il y aura 144 000 qui seront épargnés. Und es wird dann 144.000, die verschont werden. Je ne vais pas trop insister. Ich werde nicht darüber nachdenken, Parce que je vois que l'horloge tourne. weil ich sehe, dass die Zeit läuft. Il faudrait un séminaire entier pour parler de tout ça. Es wird einfach ein Seminar, um darum alles zu Là, erzählen. je vous donne que des petits éléments. Ich gebe euch nur einzige Elemente, Mais déjà, réfléchissez à tout ça. aber fängt schon erstmal darüber Parce que le temps est nachzudenken, court. weil die Zeit ist sehr kurz. Tout peut arriver demain. Alles kann morgen geschehen. Mais je voudrais pour terminer vous parler de cet événement Aber ich möchte zum Ende mit diesem Ereignis sprechen, qui est l'enlèvement de l'Église. was die Entrückung der Gemeinde ist. On va d'abord prendre 2 Thessaloniciens Wir nehmen es 2 Thessaloniker au chapitre 2, in Kapitel 2, entre les versets 1 et 3. in Vers 1 bis 3. Je vais d'abord lire en français, tu liras en allemand. D'accord ? 1 Thessaloniciens chapitre 2, à partir du premier verset. Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, nous vous prions, frères, de ne pas vous laisser facilement ébranler, c'est-à-dire tromper dans votre bon sens, et de ne pas vous laisser troubler, soit par quelque inspiration, soit par quelques paroles ou par quelques lettres qu'on dirait venir de nous, comme si le jour du Seigneur était déjà là. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant, et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition, l'adversaire qui s'élève au-dessus de tous